Ырӑ каҫ пултӑр, хаклӑ та юратнӑ кураканӑмӑрсем. Стас Владимировӑн юрри-кӗввине, унӑн пултарулӑхне кӑмӑллакансем. Ырӑ каҫ, тӑванӑмӑрсем! Ирӗк парсамӑр паллаштарма сире Стас Владимировӑн ҫулӗ-йӗрӗпе. Стас Владимиров Вӑрнар районне кӗрекен Ҫӑкаллӑ Явӑшра ҫуралса Мӑн Явӑш шкулӗнче вӑтам пӗлӳ илнӗ. 1983 85 ҫулсенче тӑван ҫӗршыва сыхланӑ. 1986 90 ҫулсенче Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче юрӑҫ уйрӑмӗнче вӗреннӗ. Хыҫҫӑн Ҫамрӑксен театрне артист пулса ӗҫлеме вырнаҫнӑ. 25 тата 25 мӗне пӗлтерет-ха ку? Пурте ӑнкарса килеймерӗҫ те пулӗ. Ҫапла, Станислав Павлович 25 ҫул Ҫамрӑксен театрӗнче. Шутлатӑр пуль, мӗнле майпа музыка енӗпе вӗреннӗ каччӑ театра драма артисчӗ пулса вырнаҫма пултарнӑ тесе. Станислав Павлович юрлама вӗренисӗр пуҫне артист ӑсталӑхне те питӗ тӑрӑшсах туптанӑ. Ӑна ҫак ҫул ҫине тӑма хӑйӗн пултарулӑхӗпе сцена ҫинче тӗрӗс усӑ курма Раҫҫей Федерацийӗн искусствисен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Ердыкова Зоя Дмитриевна вӗрентнӗ. Вӑлах сӗннӗ те театрта кайса пӑхмашкӑн. Театрта вара шӑпах ҫакӑн пек юрлама, ташлама, купӑспа выляма, пӗр сӑмахпа, ҫут ҫанталӑк парнеленӗ ӑста артистсем кирлӗ те. Унтанпа 25 ҫул хушши Станислав Павлович чылай спектакльсенче сӑнарсем калӑпласа куракансене тыткӑнлама пултарчӗ. Вӑл вылянӑ рольсене киносенче те курма пулать. Икӗ хутчен кашни ҫулах театрсем хушшинче иртекен Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурсӑн ҫӗнтерӳҫи те пулчӗ. Николай Сидоров пьеси тӑрӑх ҫырнӑ Ҫӑлан сур хӑвӗҫен тата Юратусӑр телей ҫук спектакльсенчи эпизодлӑ рольсемпе арҫынсем хушшинче мала тухрӗ. Пин 997 ҫулта чӑваш эстрадине аталантарнишӗн Станислав Павлович Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен премийӗн лауреатне тивӗҫлӗ пулать. 2001 ҫулта вара спектакльти сӑнарсене тарӑнӑн уҫса пама пултарнишӗн ӑна Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артист ятне параҫҫӗ. Станислав Павловича чысласа панӑ Хисеп грамотисем вара шучӗ те ҫук. Тепӗр 25 ҫулӗ вара, пӗлтерет Стас Владимиров, эстрада сцени ҫинче. Ку енӗпе вара унӑн ячӗ пушшех те питӗ хӑвӑрт та анлӑ сарӑлчӗ. Хӑйӗн килӗшӳллӗ хусканӑвӗсемпе, хитре те уҫӑ сассипе, чун пуянлӑхӗпе, илемлӗ юррисемпе сцена ҫинче хӑйне тытма пӗлнипе Стас Владимиров чӑваш эстрадине ҫӗнӗ сывлӑш илсе килчӗ. Унӑн шайне ҫӗклерӗ, куракансен чунне тыткӑнларӗ. Унӑн юррисем йывӑр вӑхӑтра пурнӑҫа илемлӗрех тума, малалла пурӑнма пулӑшаҫҫӗ, тесе калакансем те питӗ йышлӑ. Станислав Павлович юррисене Чӑваш Республикинче кӑна мар, унӑн тулашӗнче тата ют ҫӗршывсенче те итлесе савӑнаҫҫӗ. Сӑмахран, Македони, Турци, Эстони хулисенче те. Уйрӑмах Турци ҫӗршывӗнче тӗрӗк халӑх хушшинче ятарласа ирттернӗ эстрада фестивалӗнче юрӑҫсем 41 ҫӗршывран хутшӑннӑ. Фестивальте ытти ҫӗршывсенче тӳрӗ эфирта курма май пулнӑ. Стас Владимиров 13 пин куракана чӑваш юррисене тӑван чӗлхепе тата турӑк чӗлхипе юрласа савӑнтарнӑ хыҫҫӑн унпа интересленме пуҫланӑ. Кам вӑл, ӑҫтан, мӗнле майпа ҫитнӗ, мӗнле халӑх хушшинчен? Пурте унпа паллашса асӑнмалӑх сӑн ӳкерчӗк ҫапӑннӑ, юрӑ пуххине автографпах туяннӑ. Пӗрле илсе кайнӑ чӑваш ялавӗпе вара кӑсӑкланма пуҫланӑ. Апла пулсан ҫакӑ чӑваш халӑх пуррине тата ун культурине ҫӳллӗ шайра кӑтартнине пӗлтермест-и-ха ку, э? Хамӑр кураканӑмӑр пирки вара каламалли те ҫук тӑванӑмӑрсем. Акӑ вӑл, эсир, паян, ҫакӑнта, хаклӑ вӑхӑтра шеллемесӗр, ӗҫӗрсене пӑрахса пуҫтарӑнса килни, пӗрле пирӗнпе савӑнни кӑтартса парать те сирӗн вӗҫӗ-хӗррисӗр юратӑва. 25 плюс 25! Стасик, молот наш опять! Кӗтсе илӗр! Сире пурсӑра та сума суса, ырӑ каҫ юррипе Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ, юрӑҫ тата композитор Стас Владимиров! Ырӑ каҫ, юлташсем, тус-тӑвансем, ырӑ каҫ. Ырӑ каҫ, чун юратнӑ хӑнасем, ырӑ каҫ. Ырӑ каҫ, эп курма сире хавас, ырӑ каҫ. Ырӑ каҫ, ӑшӑ туйӑмсем хӑвартӑр ҫакӑ каҫ. Алӑка хупсан ан кӗр каялла, Ута ҫулӗ пултӑр сан малалла. Тӗл пулать сана куртелей, Палламасӑр эс ӑна ан ирттер. Яланах чупатпӑр ӗҫ пуррипе, Пӗр-пӗрне курмастпӑр васканипе. Атьӑр-ха паян васкар мар, Кӑмӑла уҫса пӗрле савӑнар. Ырӑ каҫ, юлташсем, тус-тӑвансем, ырӑ каҫ. Ырӑ каҫ, чун юратнӑ хӑнасем, ырӑ каҫ. Ырӑ каҫ, эп курма сире хавас, ырӑ каҫ. Ырӑ каҫ, ӑшӑ туйӑмсем хӑвартӑр ырӑ каҫ. Ҫӗнӗ тӗлпулу чӗртет юрату, Асӑмпа тулать санӑн пурнӑҫу. Вӗҫтерес килет инҫете, Савӑк юрӑсен ӑшӑ хумӗпе. Пурнӑҫ урапи чупать малалла, Юлтӑр ырӑпа кунӗ асӑмра. Ирӗке ярар чунӑма, Пӗрле чухне пит лайӑх савӑнма. Ырӑ каҫ, юлташсем, тус-тӑвансем, ырӑ каҫ. Ырӑ каҫ, чун юратнӑ хӑнасем, ырӑ каҫ. Ырӑ каҫ, эп курма сире хавас, ырӑ каҫ. Ырӑ каҫ, ӑшӑ туйӑмсем хӑвартӑр пирӗн каҫ. Ырӑ каҫ, юлташсем, тус-тӑвансем, ырӑ каҫ. Ырӑ каҫ, ӑшӑ туйӑмсем хӑвартӑр ҫакӑ каҫ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Стас Владимиров! Хаклӑ кураканӑмӑрсемӗр, ирӗк парсамӑр ҫак сцена ҫине Чӑваш Республикин культура, национальноҫсен тата архив ӗҫӗсен министрӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫласа пыракан Константин Геннадьевич Яковлева чӗнмешкӗн ал ҫупатпӑр. Тавтапуҫ, хаклӑ тӑвансем, курма килекенсем, питӗ хавас ҫакӑнпа паянхи илемлӗ каҫ пирӗн юлташӑн, чун-чӗрере тӑрӑшаканӑмӑр, чӑваш халӑхӗн культуришӗн Сас паллисен ҫуралнӑ кун ячӗпе пурте пуҫтарӑнтӑмӑр. Ҫапла вӗт-ха. Атьӑр-ха хытӑ тепре алӑ ҫупатпӑр. Хаклӑ тӑвансем, эпӗ халь. Пирӗн глава республики хушнипе Стас Павловича ҫакӑн пек илемлӗ телеграмма вуласа парасшӑн. Уважаемый Станислав Павлович, примите слова искренних поздравлений. Ровно половину жизни вы посвятили Его Величеству искусству. Человек бесконечно талантливый и увлеченный. Вы всегда стремитесь к достижению подлинных вершин актерского мастерства. Сложно переоценить значение вашей творческой деятельности, преподнеся юным зрителям игровой форме мудрость и мораль детских сказок, вы вносите вклад в их воспитание, в формирование системы ценностей и нравственных ориентиров. Разносторонний, многогранный, многоплановый артист сценическую деятельность вы успешно совмещаете с эстрадной, способствуете сохранению и развитию национальной культуры. Выражая слова искренней благодарности за, вашу, за ваш плодотворный труд, желая здоровья, дальнейших успехов, несекаемого вдохновения, осуществления новых ярких и интересных творческих проектов. Глава Чувашской Республики Михаил Игнатьев. И от имени главы Чувашской Республики именные часы вручается. Ҫакӑн пек ҫынсен пулсассӑн пирӗн культура та, пирӗн халӑхӑн чӗлхи те, юррисем, вӑл калаҫҫӗ, 13 пин кӑна мар, миллиард ҫын итлемелле май пултӑр тесе калас ман. Ҫакӑн пек ҫынсен пирӗн пулӑшмалла. Тав тумалла, мӗншӗн тесен эсӗ халӑхшӑн, халӑхпа пӗрле тӗрӗс ҫулпа утнине пӗр сиетпӗр, туятпӑр, тав тӑватпӑр. Ҫапла пултӑр. Тавтапуҫ сире. Атя, тапрантӑмӑр! Утӑсене туман мар, пирӗн ялан ачисем. Утӑсене туман мар, пирӗн ялан ачисем. Улӑх ути ҫумалла, малта эпир пулмалла. Улӑх ути ҫумалла, Малта эпир пулмалла. Вайӑ ҫумне тӑрсассӑн та эпир мала тухмалла. Вайӑ ҫумне тӑрсассӑн та эпир мала тухмалла. Пек маттур пулас тесен ӗҫне тӗнне пӗлмелле. Пек маттур пулас тесен ӗҫне тӗнне пӗлмелле. Тантӑшсемпе ташлас тесен ташшине те пӗлмелле. Тантӑшсемпе ташлас тесен ташшине те пӗлмелле. Зинки-зинки, кубика, кубика, мармурика, Мурика, мажурика, мурика, мажурика. Шурика, марчарика, Шарика, мармарика, парика, мармурика. урика, маририка. Ирика, ирика, зинки-зинки, кубика. Пилӗк лаши хуратур, юхни чухне сисӗнмест. Пилӗк лаши хуратур, юхни чухне сисӗнмест. Чун юратнӑ савни пур, ҫын савӑкне сивӗнмест. Чун юратнӑ савни пур, ҫын савӑкне сивӗнмест. Пилӗк лаши хуратур, юхни чухне сисӗнмест. Пилӗк лаши хуратур, юхни чухне сисӗнмест. Чун юратнӑ савни пур, ҫын савӑкне сивӗнмест. Чун юратнӑ савни пур, ҫын савӑкне сивӗнмест. Ирика, ирика, зинки-зинки, кубика. Пилӗк лаши хуратур, юхни чухне сисӗнмест. Пилӗк лаши хуратур, юхни чухне сисӗнмест. Чун юратнӑ савни пур, ҫын савӑкне сивӗнмест. Чун юратнӑ савни пур, ҫын савӑкне сивӗнмест. Атя, тапрантӑмӑр! пулса, Ҫуна хушса, чун савни патне ман ҫитес килет. Эс кӗтетӗн-и, чун савни мана, Асилетӗн-и, чун савни мана, Эс кӗтетӗн-и, чун савни мана, Асилетӗн-и, чун савни мана. Сансӑр пурӑнма, куна кунлама, пит йывӑр мана, аякра чухне эс кӗтетӗн-и, чун савни мана, асилетӗн-и, чун савни мана, эс кӗтетӗн-и, чун савни мана, асилетӗн-и, чун савни мана. Ӑшӑ ҫил пулса, вӑш ҫунат хушса, сан патна часрах ман ҫитес килет. Эс кӗтетӗн-и, чун савни мана, асилетӗн-и, чун савни мана, эс кӗтетӗн-и, чун савни мана, асилетӗн-и, чун савни мана. Эс кӗтетӗн-и, чун савни мана, асилетӗн-и, чун савни мана, асилетӗн-и, чун савни мана. Эс кӗтетӗн-и, чун савни мана, асилетӗн-и, чун савни мана, асилетӗн-и, чун савни мана. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн пӗрремӗш ҫумӗ, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Валерий Клементьев. Ырӑ хисеплӗ тӑвансем, ентешсем. Чӑнах та пурнӑҫ вӑл питӗ илемлӗ, пурнӑҫ вӑл питӗ таса. Пурӑнма пӗлсен, паллах, пӗр-пӗрне хисеплесен, пӗр-пӗрне кӑмӑл тусан, пӗр-пӗрне ыр сунсан, пӗр-пӗрне итлеме пӗлсен. Стаспа эпир чӑнах та нумай ҫул нумай республикӑсенче пулнӑ, таҫта та пулнӑ. Калас килет, яланах ҫавӑн пек пуласчӗ, пӗр-пӗрне ыр сунасчӗ, яланах пирӗн хушӑра ӑшӑ туйӑмсем, ҫавӑн пек тасалӑх пултӑр. Хисеп хучӗ Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн хушӑвӗпе Станислав Павлович Владимирова чӑвашлӑха аталантарас тӗлӗшпе тава тивӗҫлӗ ӗҫсем тунӑшӑн Чӑваш наци конгресӗн Хисеп хучӗпе чысланӑ. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Федорович Угаслов. Ҫавӑн пекех кунта сертификат вунӑ сире, Станислав Павлович, сире чун-чӗререн саламлатпӑр. Тавах пурне те, чӑнах та ман ҫак сцена ҫинче паян ҫакӑнта пулма, сирпе пӗрле, сирпе пӗрле, чӑнах та ман чун савӑнать. Эпир ҫавӑн пек пуян пулнишӗн, пӗр-пӗрне ыр тума пӗлнӗшӗн, пурне те ҫирӗп сывлӑх пурнӑҫра ӑнӑҫу, телей. Пурте ҫак пурнӑҫа, ҫак таса пурнӑҫа асӑрхаса пурнӑҫпа савӑнса пурӑнар. Тавах пурне те. Также для поздравления мне бы хотелось пригласить регионального отделения Общества солидарности и сотрудничества народов Азии и Африки, представителя подразделения в Чувашской Республике, доктора права Басама Аль-Балуи. Под ваши бурные аплодисменты. Добрый вечер, дорогой Станислав. Добрый вечер, дорогие друзья. Почти четверть века прошло, как я приехал на Чувашской земле. И этот только-только появившийся, появилась такой звездой. Сегодня я его вижу, сопровождал его почти четверть века, вижу его яркая звезда. Не только в небе Чувашия, не только в небе Россия, и за их пределы. Чувашия гордится тем, что есть такие певцы, композиторы, актеры, как Стас Владимиров. Стас Владимиров очень достойный человек, друг и такой представитель для чувашского народа, что любой полюбит чувашский язык. Любой человек, который не знает даже чувашская эстрада, ему понравятся песни чувашские. Вот что он со мной сделал за эти четверть века. Я сегодня хочу его поздравить с юбилеем. И от имени Общества солидарности и сотрудничества народов Азии и Африки хочу зачитать вам. Уважаемый Станислав Павлович, заслуженный артист Чувашской Республики, в связи с вашим юбилеем позвольте выразить искреннюю благодарность за ваш многолетний труд в области искусства. Я преклоняюсь перед вашим талантом и как артиста драмы, и как певца, и как композитора, и просто как открытого, обаятельного человека и настоящего друга. Надеюсь, что вы и вперед долгие годы будете радовать всех нас своим творчеством. Председатель Общества солидарности и сотрудничества Азии и Африки в Чувашской Республике. Если бы политические руководители мира вкладывали в культуру столько средств, как вкладывают в войны, покончили бы с голодом в мире, и все были бы, жили бы дружно, и победила бы дружба, и все народы мира были бы очень счастливы. Спасибо, чувашский народ, чувашское правительство, Россия, которая поддерживает культуру и которая поддерживает дух нации. В тяжелейшее время только культура может поддержать дух народа. Тавдабуш, Тавдабуш, салам лабем, салам лабем. Спасибо, доктор Басан. Я хочу Спасибо. пригласить на нашу сцену заместителя председателя землячества уроженцев Татарстана Болгар, заместителя генерального директора акционерного общества «Газпром» газораспределение города Чебоксары Маркелову Татьяну Геннадьевну. Добрый вечер, дорогие друзья. Добрый вечер, Стас. Разреши вручить тебе небольшие подарки. Ты с детских пор играл на маленькой гармошке. Наверное, очень многие поклонники знают. У тебя была маленькая гармошка, и ты маленький ходил со взрослыми и им подыгрывал. И здесь вот такой гармонист, это емкость вообще-то для напитков. Вот это тебе символ, так скажем, такого мужичка с гармошкой. Праздником! Асамлӑ юрату хумне мӗн ҫитмерӗ упрама, камах-ши турӗ йӑнӑшне, вӗрсе сӳнтерчӗ ҫулӑма. Эс кӗтнине пӗлне пулсан, чӗнмесӗрех эп пырӑттӑм, санӑн умна пырса ларса, ҫак юрӑма эп юрлаттӑм. Эс кӗтнине пӗлне пулсан, чӗнмесӗрех Пӗлеймерӗм юратма, чунра сӳнмест-ҫке шел кӑвар, пит йывӑр сансӑр пурӑнма. Эс кӗтнине пӗлне пулсан, чӗнмесӗрех эп пырӑттӑм, санӑн умна пырса ларса, ҫак юрӑма эп юрлаттӑм. Эс кӗтнине пӗлне пулсан, чӗнмесӗрех эп пырӑттӑм, санӑн умна пырса ларса, ҫак юрӑма эп юрлаттӑм, санӑн умна пырса ларса. Ҫак юрӑма эп юрлаттӑм. Стас, ӗҫтешӗм, тусӑм, Тавах сана паянхи уявшӑн, тавах сана эс пурришӗн, тавах сана ӑнӑҫу сана, сывлӑх сана. Тавах, килсе ҫӳрӗр малашне те. Венера Байгильдина, Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ. Тӗрӗссипе каласа хӑварас килет, Стас Станислав Павлович пӗр спектакль ҫеҫ мар. Пирӗн репертуарта пыракан темиҫе спектакле хӑйӗн илемлӗ кӗввисемпе, юррисемпе илемлетнӗ. Атӑр-ха алӑ ҫупатпӑр ҫакӑн пек талантлӑ ҫынна. Станислав Павлович, сирӗн пата сирӗн ентешсем килсе ҫитрӗҫ. Вӑрнарсем! Алӑ ҫупӑр-ха вӗсене. Апла пулсассӑн алӑ ҫупсах кӗтсе Вӑрнар ентешлӗх пуҫлӑхне Андрей Дмитриевич Суварина ал ҫупатпӑр. Вӑл пӗччен килмен. Мӑн Явӑш вӑтам шкул директорӗпе Надежда Петровнӑпа килнӗ. Тата Вӑрнар район пуҫлӑхӗн ҫумӗпе Геннадий Петрович Спиридоновпа вӗсене алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Хисеплӗ тӑвансем, хисеплӗ ентешсем, пысӑк салам каласшӑн хамӑр ентеше, потому что вӑл Вӑрнар район, маншӑн Вӑрнар район каччи ҫеҫ мар, хамӑр Ҫӑкаллӑ Явӑш каччи. Ҫавӑнпа каласшӑн, ҫын пек пысӑк тивӗҫлӗ шая ҫитнӗ. Хӑйӗн чӗкеҫ сассипе пире савӑнтарнӑшӑн ӑна питӗ пысӑк салам калас. Кунта Вӑрнар администрацийӗнче ҫырнӑ хутне вуласа тӑма вӑхӑт ирттерместпӗр. Хӑнте вулать. Хисеплӗ хӑнасем, паян чӑнах та ӗнтӗ 50 ҫула ҫитнӗ Вӑрнар каччине саламлама ҫакӑн чул халӑх пухӑнни пире питӗ хумхантарать. Темле пулсассӑн та 50 ҫул хушшинче ҫын мӗн тунине ӑнланса илет. Тата малашлӑх пирки шутлама пултарать. Ҫавӑнпа та Стасӑн ку енӗпе ӗҫсем ӑнса пыраҫҫӗ. Эпир ӑна ҫавнах сунатпӑр. Яланах халӑхшӑн тӑрӑшма кирлине пӗлет. Яланах халӑха савӑнтарма хӑйӗн юрри ташшипе, хӑйӗн ҫӗнӗ рольсем спектакльсенче выляса ҫынсен чӗрине пӑртак та пулин мӗнле калас, ҫӑмӑллатма, пурнӑҫ йӑли-йӗркине ӑнланма лайӑхрах пулӑшни вӑл питӗ савӑнтарать пире. Тата эпир халь вӑл Вӑрнар районне хамӑр республика шайӗнче питӗ ҫӗклерӗ ӗнтӗ. А республика ятне Раҫҫей Федерацийӗнче тата тӗнче шайӗнче ҫӗклесе пыни пире тата пысӑк савӑнӑҫ кӳрет. Ҫавӑнпа та, Стас Павлович, салам сире пысӑкки, сывлӑх, ырлӑх. Яланах халӑхпа пӗрле халӑхшӑн тӑрӑшма кирлине каласшӑн анчах. Тавтапуҫ сире. Ыркаҫ пултӑр, хисеплӗ чӑваш.